Шупашкарта саккӑрмӗш хут халӑхсем хушшинчи кинофестиваль уҫӑлчӗ. Чӑваш Енри киноуяв хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Кунта халӑхсен хутшӑнӑвӗсем, вӗсен йӑли-йӗрки, пурнӑҫӗ пирки ӳкернӗ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. Вак халӑхсене халалланӑ фильмсен куравӗ Шупашкарта саккӑрмӗш хут уҫӑлчӗ. Мероприятие 2008-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ пулин те унӑн кун-ҫулӗ чылай маларах тытӑнать. 2003-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре патриотизм туйӑмне ҫирӗплетес тӗллевпе вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ фильмсен фестивалӗ иртнӗ. Каярах Шупашкарти кинофестиваль ятпа палӑрнӑ вӑл. Унӑн тӗллевӗ вак халӑхсен йӑли-йӗркине, кулленхи пурнӑҫне сӑнласси. Фестиваль Шупашкарсене тата хула хӑнисене килӗшни залта халӑх лӑк тулли пулни ҫирӗплетет. Мероприяти Чӑваш Еншӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ. Кунта ытларах экран ҫинче кӑтартман фильмсене куратӑн. Вӗсем вара тӗшшипе тӗнче шайӗнче кӗрлекен картинӑсенче пӗртте кая мар. Кинофестивале Владимир Вобликов режиссерӑн «Ватӑ ҫынсем» фильм уҫрӗ. Фильмра ашшӗпе ачисем хушшинче ҫуралнӑ ӑнланмалӑха ҫутатса панӑ. Виҫӗ ватӑ ҫын тӗттӗм ялта пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсем юратнӑ ачисем тӑван килне таврӑнасса шанса пурӑнаҫҫӗ. Кинофестиваль тӗшши чаплӑ хӑнасенче мар, пахалӑхлӑ фильмсенче. Кӑҫал кинофорумра Раҫҫейри фильмсемсӗр пуҫне Латви, Финлянди, Франци, Аслӑ Британи, Хорвати ҫӗршывӗсенчи киносемпе те паллашма пулать. Кинофестиваль Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав районӗсене те ҫитӗ. Ҫавӑн пекех паллӑ артистсемпе, режиссерсемпе тӗлпулусем, мастер-классем иртӗҫ. Ачасем валли те интересли чылай пулӗ. Фильмсене тӳлевсӗрех Ҫеҫпӗл, Каскад, Виҫӗ пингвин, Синема пиллӗк, Волжский кинотеатрсенче курма пулать.